En el 31 de diciembre habían hecho tamales. Venimos a hacer sopa al río Paz. Pero como nosotros trajimos tamales y cafecito también, ya nos tomamos un fresco, unos churros. Nena, como que aquí ya hay uno ya. Buscaba uno, ese creo que era el que estaba helado. Hubiera buscado el que estaba caliente. Ah, que había uno que estaba helado. No le hayas dado el helado a Alexi. Yo no lo di. Bacha ahí, Alex. Si está helado, aquí está el que está caliente. Camalito de punta. Es que... Qué bueno estamos acá.